Abantu abo bamenyete no barema ime ye county ya Nyamira ritukuria rero ndigo banyakoba konyora amegerio ase chinchira aho banyakoba gwekinia kembuko na boigo atenjera banyakoba abakwe gose banchira banyakoba kubeka elio gosiro gose bakwebeka elio gosirwa na serikali muwasiri ochenda ime ye county ya Nyamira ase erieta alsimanoti nigo anyakoba gotabna county ya Nyamira nigo gochakira umwaka muya barachikurikirana amaigwano gose koigwana no kubwatana ni kiombe kia Light for the World enjira barache kubasira habaria bamenyete no barema nemono abasae munagotume muri kwito fatigari gisemba County ya Nyamira negati ye county kiria kire no mubaro omonene asa abantu baria babwate obarema ase county chonsi emerongo ene na isa na ibere naya korengana na Wycliffe Otuori Nyakundi ase Kenya ngima the highest county with disability Embu with 4.4 na Nyamira ni gere number 11 ase county 47 3.3 and those are the preference rates for disability in the whole country. So you're going to be seeing a bono over Emma as in Nyamira County Mborigo, Kero Kombea. Because the average, and you got to as a national level 2.2. But you're going to 2.2, Nyamira 3.3, that it means it's getting higher, where national. You're going to miss over Emma as a county in Nyamira was over Emma very high level compared to other counties. Kubwatikana negikaro kia rero ekyo kia bareta mo abo bareno barema ekyo yakorekana asomogobani oyomo imeye county ya Nyamira nigo serikali ye county ya Nyamira na boigo ekiombe kia Light for the World barache kubeka ukweigwana guchakira umwaka umoya enchira barache kubasira abasae abo baikire emyaka 15 gucha igoro erio na barabwo kwegendereria kebogima Kero January toko chiko chaka nto saini ama bwata nakuru kwe moyo unana kitoko chiko kolega assessment department yange inyeiga ya agenda ya education agriculture na health chiko emgo konya abantu baito batemi chando ao yokorema ebe no barimo bwa kibongo barimo bwa physical na barimo bondo once na yote abantu bide especially abana bari myaka between 18 na 35 who are the youths yote meko encourage by enroll in this program runs from next year January in the bakonya kwa trase program currently abantu banyamira babato barima as per the census year 2019 bare abantu angechilwe mirongo ibere Poigo serikali ye county ya Nyamira wetera umuwasiri ogenda aserieta alsimanoti nigo airachinga kecho na gukwanira igoro y'omukya uria babekire buna county ya Nyamira yogo chakubakonya abaigabare no barema aseboigo asaba abaibori baria babwate abana babo na batarabasokya arabu erio bamanywe babasoke erio na barabwo kutoka aseri bagarigia yokonyora obokoreri ao Gente que están en todo acolide toa etiriri chico ya Disability Act Nyamira County mononto chico sensitize abantu baito ningi kera aseri chikeli na kiri golenda obosibole na mangana mange goro ya abamenyete no bolema egere banyara ku access resources na kende yonsi ase county waziri wa department yungu saba abantu baito bali bamanyete mwana ndo kwanzi kusema ndo kwanzi bamenyete no bolema ai titokeze kusema mulete egere akolerwa assessment anyale ko ba registered kero bali registered na watu kumanya mu barogo manyene mipango yoko bakonye ko baraisi igati yabwo bare no barema na boigo banyora amaigeria yaiga nigo bakwanire ajaiga hamgradi na nyara ko bagingo somi guna no kindo muremafu youth na bonko nyara ko uniform ina business kando ni gasi elingo kora na bonko uniform ne business so that tinya ko bomontorio obusaberera tangiri gwito osogosaba gwito mukolinga omoroyo gatageta abantu abange abasara abange ba disability bono muchanda tobwate na mwabira igano abantu baita abange mbare sokya gose mbara sokigwa abasa embale barase chinyomba abasa embale bakote chizukuru bakona korandaranda gose bekara chinyomba asengenchi yokuburwa ekibago kora abasa embale batirete chizukuru nchera omorobeli oyo no bwate nchera owikera musound bwens o disability
oyo somete n'oyo tasometi. Ingoripotere Getembe koroigase wodi ya township ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Inje Fatigad Gisemba.